Hi guys, good morning. For today's video day guys, mag-update na sa recrap guys. Kini nga recrap guys nahimutang diri dapit sa Balugo, Zamboanga del Sur. Diri na dapita sa eskwelahan guys. Diri jud sa eskwelahan sa Balugo Elementary School. Ang giprotektahan ani nga recrap mao jud ang eskwelahan. So kani nga recrap guys, gikuan siya gi-construct since 2019. Dayon wala siya, natigi-tigi siya pagka mga 2020 usa pa siya nahuman. So kani nga recrap guys naa siya gitas-on nga 220 meters. Kay balig kuan man ni siya kahagdan guys. Matag hagdan ani 20. So 11 man siya kahagdan, so naigo og 220. So sa mga kahitas-an nga nagdumala, mangyo ang taon ang taga Balugo, Kapalaran, nga marikrap nin taon ang amuang area kay diri dapita kusog kayo ang tubig. Luoy kayo ang mga lugar inig-abot sa tubig kay mga baha ug lubog kini sa baha. Kung naa naman tay budget unta, so mas maayo nga sugdan anta ang pagrikrap aning mga subaa kay kining subaa manggod grabe ka kusog ang tubig kay mao ni hanukan sa tanan. Ang tubig sa mahayag dumingag ug sa Osminya ari hanok tanan, mo nang inig dako sa tubig, inig kusog ang ulan ang bukid ari hanak diri tanan. So dinhira ko to bang atong video guys. Salamat kay sa paglantaw. Don't forget to follow, like and share and subscribe my YouTube channel.